bilang halo guys bagaimana? Ade, halo guys. Halo. Ini kita lagi jualan. Ini kita lagi jualan, guys. Kita lagi jualan nih, guys. Ya, kayak apa nih? Ya. Apa tadi? Lagi jualan kan, Kakak Cece, Abang Jai? Iya. Sama Pangeran Raina. Jangan lupa mampir ya, kita jualan minuman dingin, ada minuman panas, ada kue-kue yang enak-enak banget. Ayo, ayo, ayo. Mama. Oke, kita siap, kita prepare dulu ya. Ayo. Ayo, bilang halo. Halo. Halo guys, kita di persimpangan Pattimura Park, tepatnya di samping Gereja Maranatha ya. Jangan lupa singgah, guys. Halo guys, ini mana? Kakak jual dong. Iya. Jual, jual. Kakak jual bagaimana? Kue, kue, kue. Minuman dingin. Ade Raina yang Kakak Caca. Mari Papa gendong. Om Faiz. Mari, silakan. Roti panas-panas, roti gula panas. Kakak bilang jual-jual dulu. Mari, Abang. Abang seng bali ka? Abang ada kopi panas. Mari, mari. Jangan lupa singgah, guys. Kakak Caca, Abang Jain, mari sini, bajual dulu, cepat. Jual, oh, abang di dalam. Mari, guys. Halo, guys. Oh, ada di sini, guys. Jang bagara. Jang bagara, kaka deng ade, kaka deng Jain jang bagara. Ini seng bawa ini. Es. Mari, mari, mari. Ade, Raina. Alright, sekarang kita lagi jualan di Partai Belanda melawan Swedia, Lapangan Merdeka Ambon. Ada minuman dingin, minuman panas, ada roti. Mari, silakan. Ada minuman dingin, teh panas, ada kue. Mau yang beli, untuk yang beli, mudah-mudahan malam ini menang Belanda. Kayaknya. Amin. Tuh sana fans-fans Belanda, lihat tuh. Minuman dingin, oke. Mari, mari, mari. Jangan lupa singgah ya, Kak Caca. Mama. Mama. Halo. Om Faiz. Nah, ini Om Faiz Belanda. Om Herdin sana. Ini mobilnya Om Herdin. Mama bikin ini, ikut Caca. Nah. Mama. Nah, ini. Pakai power bank untuk nyalain lightingnya nih. Nah. Ini pasang apa? Teh gula panas? Roti coklat, teh gula panas, sama roti kacang. Mari, guys, jangan lupa merapat di Maranatha. Mari, mari, Bapak angkat. Teh gula panas. Masuk. Roti coklat. Roti coklat dua, teh panas satu. Guys, lagi jualan, guys, di depan mereka nih. Buat yang Kelabet jangan lupa singgah ya. Mari, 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 mari. Minuman dingin, minuman dingin. Oh, baik. Minuman dingin, minuman dingin, minuman panas sama rotinya. Roti coklat, roti kacang enak. Mari, silakan. Oke. Ade bilang, "Mari, mari, ada minuman dingin." Kaka bilang, ada, "Halo, mari jual-jual." Nah, jual-jual, ada minuman dingin. Ada minuman dingin. Abang Zain bilang, Abang Zain. Jual-jual, jual-jual, ada minuman dingin. Ini, duduk. Mari, Om, beli roti. Guys, ini kita sama Om Eja nih. Belanda, guys. Pokoknya malam ini Nederland punya pica. Teman-teman jangan lupa mampir ya di sini ya. Oke, Om Eja. Siap. Pokoknya nanti balik ketemu kita di sini ya. Siap. Tadi cari oto kuning mau di sini. Barang guys, ini pokoknya ada oto kuning, nah, itu sudah. Yang kecil, yang tua. Saya sendiri. Kan ada kapten nih, Erik. Se su manganto. Apa lagi manganto? Bagini saja, mari beta ator. Atau ada kiper nih. Mari, mari, teh gula panas, es dingin. Mari, mari. Baru roti kacang, roti kacang, roti coklat, es teh panas, teh gula panas, teh gula panas, teh gula panas. Ayo, bali, bali, bali. Kaka jualan, Om Faiz, kaka jualan, kaka jualan deng Abang Zain bagaimana? Mana, mana penutup? Oke. Di mana? Halo guys, kakak di pasar. Saya bukan di pasar, kakak di Lapangan Merdeka. Ada pemerintah Kota Ambon nih bikin nonton bareng Piala Dunia Belanda versus Swedia. Nah, ini Lapangan Merdeka udah penuh banget nih. Orange. Ya. Papa, aku